kwa. So I ndineezĩkĩte na Kasolo 100%. Of course, later ĩla nĩnamanyie nĩtĩnanenie. Na Kasolo ambelesya ona syĩndũ ingĩ ndaaĩw'a kana Ndeke nũnaendete amũumanga. Na namwĩa no wĩtisye wekeo, not for the channel, but Ngai atũmĩaa nzĩa mbingĩ. Keka channel kyake kĩinakwatwa, ndamanya woo wa kũuma andũ. Na yu, ethĩa mũtuo wake wĩlũngala nũndũ wa kyu, then I'm going to be very grateful to God. Nĩthĩa ngĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ndavũniwe vala vamwalasya. Na vau vamwalasya vaitumiswe ainyenyekea. So, anetisye nũekeo nũndũ wa channel, ndetha anaaĩtya, unless nũnew'ĩte kawolo. Aũme nĩmwĩsĩ inyuĩ mwĩw'aa mwĩ ngũlũ mũyenda aĩtya ũekeo. Ndeke onethĩa nĩ mũnini, to mũndũũme. Ona ũkwĩtya ũekeo ndũnaĩvu. Ayĩtya ũekeo, nũnetisye mbola. Namwĩa, "Ĩtya ũekeo," akasya, "Nĩnakũekea." Naku Ndeke, ndimwĩa, "No, you must apologize correctly." And na mũno mũno kĩla kĩnambũmie nĩ kũlearn in that conversation kana nũnaumangĩte kĩveti kyene, na kana, na disability yene. Those are no-go zones. Na Ngai nĩwĩkie nesa, ethĩa nũnakwatĩiwe channel, aeka kũumana. Yu ndesĩ, namwĩie, no ume. Ĩndĩ ndũkese kũlwa video yetu kwaku nũndũ wa ũseo wa Engineer J Auto Garage, ĩla me located vaya Syokimau lelũnĩ mũnene wa Katani Road. Namba yoo nĩyo ĩsu vau, asu madilia na maũndũ ma ũseũvya ngalĩ, kĩndũ kĩtawa diagnosis, yani ketha ngalĩ yaku yĩna mathĩna, ĩkekĩwa mpaka kombyũtanĩ, kĩndũ kĩtawa car wiring, ketha ngalĩ yaku yĩna thĩna wa wiring, yani maũndũ onthe mekũhusu kũseũvw'a kwa ngalĩ nini na nene. Vau nĩwĩtha ũiseũvĩw'a ngalĩ yaku, na kĩla kĩndũ kyonthe kĩtha kĩ sawa. Na mami vaasa meo vaa Syokimau, makũnĩe simũ, vika vau wĩsĩ wĩ ngalĩ yaku, na maũndũ mayĩtha me sawa. Hello andũ makwa, na welcome back ĩngĩ nthĩnĩ wa Rick B TV, na ũmũnthĩ nĩtwamanthana nake Aunt Stella Mengele, twenda ũkũna nake o story ilĩ itatũ. Na before tũneene mũno, eka ambe ũmũkethya. Mbokethya shabiki. Ataiwe Yesu na, Amen. Na Merry Christmas. Okay. Wende ata? Nĩ mũseo, Yesu nũnzũvĩĩte, mumo wake nĩ mwĩanĩu. Okay. Christmas yĩ sawa? Ti okay. So, yani wĩ moodini, nũlikile moodini ya Christmas? Kabisa, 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 nĩ excited, nĩtĩthoowie mĩtu ya ngano, nĩtĩthoowie tũvũli twa kũthi nĩ kũthĩnza yu, nokw'o kũtiele. Okay. Ai, mami nũthĩnzie ngũkũ. Christmas nĩkyambĩĩie. Mũkĩtĩte eteelwa? Ĩĩ, twĩ tradition ya kwĩnũka Ũkamba kĩla mwaka ĩvinda ya Christmas. Oh, that's good. Kũu esũkũũe nĩmavikie, noithi syana tĩtiele. Okay. And so we are excited. Okay. Ĩnĩsĩ andũ aingĩ ala mamina ũmbona nĩ vaa nĩmesĩ nĩngwenda kũkũlya ũvoo wa mwana waku Ndeke, nĩnĩnonie nũnaekanie na Kasolo. How do you feel? Ngũkũlya ĩ, ona ndũkwambĩĩa na ngewa syakwa, wambĩĩa na Ndeke. Mbĩsye vu tũlikĩte ku. Nũseo, nĩnĩkanĩtye Ndeke mavinda maingĩ, privately na publicly, ĩũlũ wa kũneena naĩ. Na nũneewie we mwene ayasya ndakaumana ĩngĩ. Na namwĩa yu ĩla ĩngĩ ũkwĩsa kũumana, ndakayĩtanĩsye na ĩsyĩtwa yakwa, nũndũ keka Kasolo, vayĩ mũndũ nthĩ ĩno waĩlĩte kũumwa. Anyetha ndyauma mũndũ, ndikũ expect mũndũ ũkũtũmĩa ĩsyĩtwa yakwa atw'ĩke nũkũuma mũndũ. Na nũndũ yu nũnetisye Kasolo wekeo, which is a very good thing. It's something I have told him before, na at least nĩ tĩnaĩ vau twĩ atatũ, naku wĩ vo. Sure. Metania ũekeo. I think nĩ kĩndũ kĩseo. Nĩ kĩndũ kĩseo. Na kwĩtya ũekeo ti kw'o kĩndũ kĩla kĩnene. Kwĩkala mwĩkalo mũseo after kwĩtya ũekeo nĩkyo kĩndũ kĩla. Nĩkwatya kana tĩikaaĩw'a Ndeke umĩte mũndũ ĩngĩ. Ona vala nĩwĩimprovĩte. Mwana ũsu ngĩkomana nake mwei wa kana 2023 for the first time. We nĩwĩsĩ ũndũ Ndeke waumaa andũ. Worst. Aĩ pathũku. Na nĩtũeyete o kidogo. Of course, ve andũ monaa it is not enough. Atumkanyi ya kutosha. Mwana ũsu tĩmũvũa, tĩkamũvũnya, tĩkamũkũnĩa simũ, tĩkamwĩa, "No, what you're doing is not right." Na mavinda maingĩ pia, nĩsĩ andũ nĩmonaa ko nonaa kĩla kĩndũ kĩkĩkaa. Sometimes I don't even get time ya kũthi social media na kwona. Nĩ ila imwe natũmĩwa ndĩĩw'a, nĩwĩsĩ ũla mwana wĩyĩtanĩasya naku nĩumanie, na namũkũnĩa simũ, ayĩtya ũekeo. Na nĩkwatya kana kũea kũla twethie na kũkany'a kũla tĩkanisye Ndeke mwaka wa 2023 nĩkwĩanie. Wĩkwatyo wakwa na mboya yakwa nĩ kana, nũndũ Ngai nũmũkĩlilye o nake, Ndeke ũmũnthĩ ena channel kĩna ngili karibu 30. Nĩkĩvikĩtye? Oh, nĩkĩvikĩtye 31? Yeah. Ena channel kĩvikĩtye 31,000. Na mwana ũsu nĩnamũpushĩte avingũa channel kyake mwaka ũũ. Mwana ũsu akwatie, you know, Ngai nũmũkĩlilye, oyu ena events, oyu aendeeye nesa. Vala ũvikie, keka kũsũvĩa ĩsyĩtwa yakwa, nũndũ ĩ yakwa ĩtonya ũsũvĩwa nĩ Ngai. Okay. Na of course ve andũ makwasya no ambanangĩe ĩsyĩtwa. Lakini wĩ mũsyai sometimes ũsiasya ũndũ ũkũthambũkya kĩla kĩ nthĩnĩ wa mũndũ umye kĩla kĩseo. Okay. Sometimes wĩvoya Ngai, no we nĩwe ũkũkĩta kwĩsa protect ĩsyĩtwa ya Stella. Okay. Nũndũ mwaka ũko nĩkwaithangiswe mũno. Not because of me. Kĩndũ kĩla kĩmbĩkĩie mboyanĩ mũno nĩ kwĩthĩa ĩsyĩtwa yakwa ndĩnakwarũswa nũndũ wa meko ma Stella. Ĩkwarũswa nũndũ wa meko ma mũndũ ũngĩ. Nĩnoosie na nenda kũkĩlya. Good. So Ngai nĩwe, you know, Ngai nĩwe ũkatuma andũ mamanya kana what Stella stands for. Na ndieka ũtethya andũ. Nĩtethetye andũ aingĩ, Ricky B. Tyo ndeke weka. No, nĩvĩte andũ aingĩ, nũndũ out of syana syonthe ila naĩvĩa studio, syana syonthe ila nakwata kw'oko, syana syonthe ila nakwata kw'oko wathinĩ, Ndeke nowe wĩ kanywa wa kwĩneenea, na nĩwe ũtendaa ũkilĩĩlya kĩndũ. Nĩ talkative. Na nĩ talkative mũno. Na we oosa identity asembaa nayo yonthe. Na at first nĩneew'a, ĩndĩ ndũneena mũno, ndweke kũtinda ũwetete Mengele, you know, you need to sell your own brand. Don't hang on Stella because Ndeke nĩ brand nene ĩla ũkwĩsa ũkoma. Lakini we nake Ndeke nĩ mwana, na we e very proud naku sana. Ethaa e very proud. Na wamwĩa nĩeke, ndakeka. Nũsaa ũmwĩa saa ingĩ wathi kũndũ ekongweta. Yu mwana ũsu namwĩie, we, ndweke kũtinda ũtavĩtye andũ ĩ wĩ mwana Mengele, akandeke. No bongo maunye vai ũndũ mũndũ ũndavya ndikaũwete. Nĩwe wandethisye. And so tunamwacha. Itafika tu mahali, either ataacha ama ataendelea hata miaka 50 inakuja, na nũndũ that is how he is. Ninamcelebrate, ninampenda sana Ndeke. I am proud of what has become of him. Okay. Ndeke ũla nakomanie nake April 2023, almost 8 months later, it's not the same Ndeke. Okay. Ndeke ũsu vena improvement nene. Na myaka yũkĩte nĩna hope nene kana Ndeke ethĩa ĩ mũndũ wa ũnengwa ndaĩa mũno in the society. Okay. No ũndũ growth yake ĩĩkĩka in the public eye, na andũ nĩmene. Kwoou mena opportunity ya ũjudge. Nũkosete makosa maingĩ, maingĩ pyũ, pyũ. Ngamũkũlũmanga mavinda maingĩ, ngamũtetya mavinda maingĩ, nũndũ nake no mũndũ mũima. Na ĩla ĩnene pyũ wĩkĩte nĩ kũuma mũndũ, kũuma family, kũuma kĩveti, nake nĩmwĩie yu ultimatum nĩ ĩla wĩuma mũndũ ĩngĩ. Yeah. It will be done between him and I. Nũndũ yu tĩamũnenga grace period mbĩanu. I know Stella, kamwana kaa nĩkĩo kwananga ĩsyĩtwa. Maingĩ pyũ. How do you feel? Na we ũkyosa ata? Maingĩ pyũ. Ngũnĩtwe simũ ngewa ũtakwatĩte Ndeke kw'oko, ona vai mũndũ waa kũuma. Ona tũyeesĩ kana wĩ mawonzu. Ndimũkũlya, oyu wĩsĩ wonzu wakwa wĩva? Wĩsĩ mawonzu ma Ndeke, ũla wakwa wĩsĩ nĩ wĩva? Nĩwona kamwana kaa nĩkeũkũvaka kĩko. Na nasya, mũndũ ũtesĩlĩte mawĩsĩlonĩ ma maisha, Ricky. Mũndũ ũtasyaĩte na akaea. We ũmũnthĩ, nũndũ nĩnĩsĩ ndwĩ na kana kanesa ũvika teenage, etha wĩ nako, na ndyĩsĩ kana wĩ nako, nũtonya kũjudge kana ka mũndũ kavĩtĩte. Lakini ĩla wĩĩtw'ĩka mũsyai, sure, na kana kaivika teenage, na kayumaalũka, kaũng'endeeye, na kaithi kekemĩkwa vaa yo kũnĩwe simũ nĩ volisi. Sure. Wĩwe mwana aku e vaa volisi, naku nĩwe wajajea syana sya andũ, ũkambĩĩa ũkilya na ũyĩa Ngai nakũekea ũtethesye mwana. Ũnininĩ wakwa, kana kakwa ka mbee kũadopt, na adoptie nĩ na myaka 18. Sure. Kana ka mbee kwambĩĩa kũĩvĩa, yu kũsu nakĩtie kwosa natwaa nyũmba kwĩ inyakwa, na tekalaa plotinĩ. Neea mami kaa kesomea vaa. Nĩkũlya we saa isu nũminĩte sukulu, 18 years? Nũma form 4 oou nĩw'o noosie kana, nakomanie namo malũngĩlĩtw'e fees. Nakomanie namo me twana tũna kwoo, malũngĩlĩtw'e fees. Na ĩla neewie malũngĩlĩlw'a silingi mbau kĩla kana, nasya nditethya syĩ itatũ, noosa kamwana neea mami kamwana kaa, because I have a heart for boys. Nĩakĩaa kana aũme me stable, society yĩtha yĩ stable. Nũndũ aka ala onthe me vinya, wĩthĩaa they had very strong fathers, strong brothers, strong uncles, people who picked them up. Okay. I have had a heart for young boys. na kũmekĩa ũkũmbaũ kuma nĩ mũnini. Noosa kamwana kaa kekala vaa. Mamu angũlya kekala va. Namwĩa kakakomaa sitting. Kakakomaa, ninye ĩ nyũmba ndyamĩkalaa. Ambĩa ĩ ninye nĩkalaa vaa na mũndũ ũndetheesya. Namwĩa mami kana kaa kekala vaa. Kakendaa kasome na kayũka kakome vano. So it's okay, how old? Kai, I don't know. Kaĩ class ta kyaũ? Kai around class 4, around class 4, 5. Yu kau, that was many years ago. Syana ila nĩeyete ngasomethya. Kambie kũthi andũ mamanya nĩ ka Stella story. Martin no ngũkwona Christmas ngũvoe. Martin amanyĩa yu kũkuawa nĩ kyaũ, nĩ ngalĩ matatũ nengĩ naĩ mwana Stella. Nayo ninangĩte kidogo. Mũthenya ũmwe nye kana kathi kalĩsa ngalĩ kathi mpaka Matuu. Vandũ va ũthi sukulu kwaĩ mathaũ me Matuu. Ũndũ wamanyie kwĩ mathaũ Matuu. Athi amba ku, ndyĩsĩ oonie kyaũ ku anga andũ matesaa mĩsaki, anga ekany'a amba kwĩkala ku kyumwa. Nambĩĩie ũtũlwa ngoo nĩ syana nĩ myaka 18. Kana kangĩ ĩvinda, around the same time, kamwana noosie, nĩeyete mũno, by the way, I have raised many children. Tiwe wa mbee? Ah, no. Nĩ mwana wĩtawa Moses. Nĩeyie, neeyie, kuma nathi Siaya, noosie class kya mũonza kana kya nyanya. Mwana ũsu nĩeyete nyũmba kwakwa imbĩta mami. Ũsu nĩeyete. Oyu endete third year university. Wow. Ve mwanake ũngĩ noosie, oyu nĩ ekĩte syĩndũ ii sya, ĩtawa business, ii sya ICT, ekĩte ICT etawa Naboth. Mwanake ũsu nake atembeie alika ngeitinĩ kwakwa. Atena mbee na atena ĩtina, na reporting ya university yaĩ next week, na andũ makwa vai mũndũ ũkũmwenda, na vai mũndũ ũkwenda ũmũtethya. Okay. Na ve mĩtĩ wavandĩte e kana, avandĩte esĩ nũndũ asyai make monthe nĩmetiwe akoka ũtathi sukulu. Ango wake amwĩa vai kĩndũ kĩũtewa kĩ mũsyĩ ũsu. Na nĩwavandĩte. Mwanake okie kwakwa atasanũĩte nzw'ĩ, ndyĩsĩ ndathambĩte syumwa syana ata. Navika namũsisya namũkũlya nĩ kyaũ, ambĩa nĩnavĩtie mũtiani. Nũndũ namwĩkĩte counseling e form 2, form 3, ekĩtwe counseling nĩ pia my father-in-law. As, nũndũ aĩ unruly pyũ, ũkethĩa nũkũtoloka mpaka sukulu. Ambĩa na ndakwona future. Namũkũlya nĩkĩ, ambeleesya, namwosa na ngalĩ. Nathi kwoo nĩthukĩĩsye situation, nũndũ andũ nĩmakenganaa. Nethukĩĩsya situation nethĩa kaa kĩikatetheka. Noosa mwana. Nakuie ĩvinda yakwa ya mbee kũ clear bank account, kĩla kĩndũ kyaĩ akauntinĩ. Kwa mũndũ ũtesĩ. Ĩvinda yakwa ya mbee kũ clear bank account, nakĩlĩie nũndũ wa kana kau. Nĩ mũndũ ũtesĩ completely. Tũyĩ ũko. Ona no ngũnenge namba yake ũ confirm. Kana kau naendie noosa vengi, kĩla kĩndũ natiwe na zero. Nathi neevĩa fees wa university, kathi MMU. Kambĩtaa mama mpaka ũmũnthĩ. Na nakanenga mbesa sya kwambĩĩa university. Na naĩva tikiti wa ngalĩ. Namwĩa kana, kĩĩ nĩkyo kekwata maishanĩ, thi ũsome. Okay. Lakini of course Ngai nũkatethetye, kakavika vaa. Kũu Ndeke tiwe mwana wa mbee kũya. Ndeke tiwe mwana wa mbee kwĩvĩa studio. No ũndũ nĩ mwana, he's just a good boy in a way. Okay. And we are grateful that we raise. Nĩkwĩa mũndũ ũtaea, nĩwe ũtethaa esĩ challenges sya kũea. Na nĩwe ũtonya kwolota kana ka mũndũ. Okay. Stella, ũseo waku wa kũtethya andũ, ndwona sio ũmwe ta toka ũsumbwa wĩsethĩa andũ we wenda ũtethya naku andũ mekwona ta, yani mekwosa naĩ. Ndũtethasya nũndũ wa ũndũ ũkwoneka na andũ. Ona andũ mayaĩlĩte ũmanya kana nĩnĩtethasya in the first place. Mayaĩle ũmanya. No ũndũ oyu tĩkala mavinda funny metawa ma social media, ma inyw'ĩ. Kĩndũ kyekĩka nĩ mũũndanĩ. Ndiamũka ndyĩthĩa onaku nũpostĩie mengelee ĩ mũũndanĩ, wenda kwasya ata, andi nũũ nĩwatũkũnĩa, nĩ kwĩma ũkwĩma kana no visa ũkũkũna. Inyw'ĩ mwĩ andũ athũku. Lakini andũ mayaĩlĩte ũmanyana, nũndũ tĩkala mavinda ma news syũthi mĩtũkĩ. Mamanya, nũndũ ninye nĩngũthũkũma Ngai, na nĩ kĩndũ nombiwe nakyo, by the way. Okay. Nĩ ngoo nene o nĩ nyakwa nĩwĩw'aa enosw'a ninye na kwenda kũtethya andũ. I will do what I'm called to do as long as I have strength. O kĩla andũ makasya, no sawa. Lakini nũndũ niwe ndwĩ thĩnanĩ ũla mũndũ ũsu ngũtethasya wĩ, no ũneene naĩ. Ĩndĩ mũndũ ũsu nĩwĩsĩ vala waumw'a. Na ti nyie nĩ nyoka nĩtethasya. By the way, waĩlĩte kumaalũka kũũ ũkethĩa andũ nĩmatethisye angĩ, andũ nĩmasomethisye syana. Kũu mĩsyĩ, nũndũ ta yu nĩtũsyokete Christmas. Andũ ala maume Ilovi, o naku we ũkavika kwenyu, kĩveti kyũke kĩkwĩe kana nĩketiwe form one, na ndiĩ na ndululu. Ũkyumĩsye onetha nĩ 3,000 ũkĩnenge. Tyo watethya mũndũ ĩ. Nĩw'o. So we are all helping. Na keka nĩtũtethya kĩla vala twĩ, keka nĩtũkwata o mũndũ kw'oko, netha tĩmũkwata, tĩmwĩvĩa ovisi wa tamu ũmwe. We would make a better Ukambani. We would make a better society. Okay. Stella, yu ĩkũlyo ya mwiso nĩ kenda tũlike to your music. Andũ aingĩ nĩmananenie masya mwanau anetisye ũekeo nũndũ channel kĩnaendie. Kyu kĩtha kĩnampushie mũno we aka cool down nĩ kenda etie. Of course, 100%. Ndeke ndetha naĩtya ũekeo keka channel kĩnathi. Okay, in the first place, nyie ona ngĩpost ndinesĩ channel kyake kĩneva. Akilinĩ yakwa ngũnĩa simũ ambĩa, "Mamu, channel kyakwa kĩivo." Na nĩnapostia andũ mekale mesĩ, of course. Na pia, ndineesĩ, nĩnĩneesĩ channel nĩkyũaa nũndũ wa nzĩa mbingĩ, either wĩdeletie, kana ũreportiwe, na reports mbingĩ tisyo, claims mbingĩ tisyo syĩkaa atĩ, strike, syetae kwa. So, ndineesĩ kĩna Kasolo, 100%. Of course, later ĩla nĩnamanyie nĩtĩnaneenie. Na Kasolo ambelesya ona syĩndũ ingĩ ndaaĩw'a kana ndeke nũnaendete amũumanga. Na namwĩa no wĩtisye ũekeo, not for the channel, but Ngai atũmĩaa nzĩa mbingĩ. Keka channel kyake kĩinakwatwa, ndamanya woo wa kũuma andũ. Na yu, ethĩa mũtuo wake wĩlũngala nũndũ wa kyu, then I'm going to be very grateful to God. Okay. Nĩthĩa ngĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ndavũthiwe vala vamwalasya. Na vau vamwalasya vaitumiswe ainyenyekea. Sure. So, anetisye nũekeo nũndũ wa channel, ndetha anaĩtya, unless nũnew'ĩte kawolo. Aũme nĩmwĩsĩ inyuĩ mwĩw'aa mwĩ ngũlũ mũyenda aĩtya ũekeo. Ndeke onethĩa nĩ mũnini, to mũndũũme. Ona ũkwĩtya ũekeo ndũnaĩvu. Ayĩtya ũekeo, nũnetisye mbola. Namwĩa, "Ĩtya ũekeo," akasya, "Nĩnakũekea, naku ndeke," ndimwĩa, "No. You must apologize correctly." And na mũno mũno kĩla kĩnambũmie nĩ kũlearn in that conversation kana nũnaumangĩte kĩveti kyene, na kana, na disability yene. Those are no-go zones. Okay. Na Ngai nĩwĩkie nesa, ethĩa nũnakwatĩiwe channel, aeka kũumana. Yu ndesĩ, namwĩie, no ume mũndũ na ũkethĩa we ti mũndũ mũnene. Nĩw'o. Lakini sister wake nĩ ndakĩtalĩ Kenyatta. Ũikongwa nĩ matatũ kũndũ, ũitwawa Kenyatta, ũithi kwĩthĩa ũla sister wa Mengele, kana ũla cousin wa Mengele, yeah, nĩwe ndakĩtalĩ. Ayũsisya uwĩte nake nĩwĩw'aa woniwe, yeah, aikũlekya vu ũikw'a. Syana syaku syĩtiwe iteethe. Namwĩa no wĩe mũndũ wĩ nthongo, you know, kana wĩe mũndũ kana ndatembeaa na e kũũ kũmwe. Na ndwĩsĩ wĩkilya wendete ũkakimwa nĩ mota. Twĩnamina kũmbwa, let me tell you, ona ala meũlikĩlĩĩla mĩsyĩ ya andũ, it is wrong. Kĩala angĩ, onetha nĩ kyaũ tĩũmantha. Ndyĩsĩ mũvavũko wa kũkĩla tĩambĩĩa kũanalyze maisha ma andũ, tĩambĩĩa ũneena naĩ, nĩtĩũvakangany'a kĩko, nĩtĩkwĩkaa. Ndyĩsĩ wumie va. Nĩ kĩndũ kyũkĩlile 2023, na mboya yakwa nene nĩ ĩveva ĩsu ĩsindwe na ndĩkethĩe vo 2024. I am tired. Nyie ta mũndũ nĩ mũnou. Na ndwaĩle ũneenea kana ka mũndũ, ndwaĩle ũneenea kĩveti kya mũndũ, ndwaĩle ũneenea maumbile ma mũndũ naĩ, ndwaĩlĩte ũneenea mũtwaano wa mũndũ. Ũndũ andũ makomaa nyũmba ĩmwe, kĩtanda kĩmwe, makevw'ĩkanĩa ĩvula ĩmwe. Sure. Syĩndũ ila syĩkĩkaa ku ndũsyĩsĩ. Na ndwĩsa ũima, ona inyia wake ndasyĩsĩ, ona sister wake, ona syana syoo syĩsyĩsĩ. Na we, onethĩa wĩna mũtwaano stable ũmũnthĩ, eteela myaka 10 tĩyĩsĩ mũtwaano waku ũketha wĩva. Okay. You know? Yeah. Kũu kũtouch family tĩimantha nguma na masyĩtwa. Nĩngũmwĩsũva andũ ma Ngai, tĩikatate 2024. Okay. Tweke. Okay. Na twendane ta Akamba. Etha mũthenya ũmwe, na nyie mboya yakwa nĩ mũthenya ũmwe Ngai atũtethye. O ũndũ Ekũyũ, Akalenjini masamĩte ũsumbĩ. Mũthenya ũmwe Akamba tĩthĩa na ũsumbĩ. Nũkwatya? Sure. Twaĩle kwĩthĩa tĩimantha syĩndũ nene, malelũ ma kwitũ makasova, tĩkakwata dams nene Ũkamba wĩthĩe nĩtĩũvũna. Vayĩ mũndũ wĩsa support leadership ya Ũkamba, ethĩa tumanasya ngũa. Ethĩa nĩ ithyĩ tumangana, andũ makakĩtaa kwasya Akamba mayendanĩte. Akamba vai, Mũkamba ndesa ũkwata kw'oko Mũkamba ũngĩ. We waaona Ekũyũ, waaona andũ ala me in public eye Ekũyũ? Waaona ũndũ methĩaa makwatanĩte? Kabisa. Ona mũndũ akwatwa nĩ scandal twene nda, ĩĩ nĩ mũndũ woneka visanĩ e mũthei. Ekũyũ ala angĩ maendaa makamũkunĩka, mũyĩsa ũkwata interview ya ũmumya kyaũ, ya ũmumya ngũa. Lakini ĩka Mũkamba kamwe, kasuvie. Akamba ala angĩ mathi kũya kwa Ricky B. "Ĩ, mwana ũsu ena, mũndũ ũsu nũnaendie amea mbee wa andũ ĩ. Mũndũ ũsu ena mbũnĩ, ona ĩvu yake ĩthaa ĩthũku ĩ. Ona twĩ syathĩnĩ tũyendaa kwĩkala vakuvĩ nake nĩwelũkaa ĩ." It is so wrong. So wrong kumania ngũa. So it is totally wrong. So, Stella, eka ngũkũlye ĩkũlyo yĩngĩ. Solution ya syĩndũ ii syonthe nĩ kenda wĩsethĩa Akamba nĩtwendana, nĩtwaeka kumania ngũa, nũndũ we are aiming higher. Sio mũno twenda ũtwĩka, twĩthe na president wa vaa Kenya wa Mũkamba. Wona solution nĩ yĩva? Ndyĩsĩ, nasya nĩnĩsĩ solution, nĩtha ndiũkenga. Lakini mboya yakwa nĩ kĩla mũndũ, Stella, Ricky B, we ona wĩthi ũyĩka interview ya mũndũ, ĩthukĩasye wone, is it damaging the image of the individual, of the family, of the tribe, or not? Na wĩ guide mũndũ imwe at, netha nwenda ũkũna we entertain andũ kũna ombola. You know, in a joking way. There's a way you can correct Stella without hurting me. There's a way I can correct Ndeke. Of course, there are also moments I have gone wrong, yeah, as a person, and we are growing. But let us be mindful of the other person. Tĩsũanĩe impact ĩla tũkwĩka mũndũnĩ ũla ũngĩ na ĩsyĩtwanĩ ya mbaĩ as a whole. Na yu vala vavikĩte pia no ta tĩvoye na tĩkĩthĩa tĩsĩ kana maisha mayũthela suo. Neka interview nene andũ mamĩkathĩĩe. Ũnĩ interview syaku sya last month, ve mũndũ ũkwetye kũsyĩloela oyu. Masembanĩtye na sya oyu. Sya oyu. Nũkwatya. Sure. Kwoou, oyu nĩngũkĩla nĩvavũke na mbee, you know, nilĩĩle mũndũ ndeto nũndũ noĩ kwĩna mwilĩlano mwingĩ vyũ ũtaoneka. Nĩmwilĩĩle ndeto, kana nĩneene o naĩ nĩ shine ũmũnthĩ. Ũnĩ, nikivunja hii ya leo, kesho nitakuwa ninaishi namna gani? Na ninaweza kuhitaji huyu mtu. Mũndũ atonya kwamũka ũnĩ, akethĩa yu president ũngĩ umĩte Turkana. Endete Ndeke vyũ, kana endete Kasolo vyũ. Kasolo nĩwe ũtindaa State House. Nake yu Kasolo nĩtumanganie na takwatanĩa mangi mpaka Yesu oke. Na ndyĩthĩa nĩngwenda ĩ State House. You know, ndwĩsĩ mũndũ endete va. Ndwĩsĩ ũnĩ wa mũndũ. Twĩkalany'e nesa, especially ta Akamba. Okay. So andũ makwa nĩmwew'a kũnai ombola. Eka yu tũke kwa world of music. World of music. 2023 nĩ wini. No w'o nĩ ũla wathi wa mami? I think. Wathi ũsu nĩwainiwe mũno. Kwa neneea something about that music. Before mbuakĩlye kũu o wathi ũsu na ũumisye oyu. Na ĩndĩ tũimi. Nĩtanena mũno. Interview ĩsu ndyasawa. Ĩna thĩna. Mami. 2022 Ngai 2023. Oh, 2023, sorry. 2023 Ngai nũnambonisye another angle ya ministry. Ya kũcelebrate asyai maitũ nũndũ mavinda maingĩ, ona inyia wakwa ũla ũnzyaĩte, ekalaa au akambĩĩa kwasya, "Mwĩmbendete ĩ, mwĩsĩ namweie na thĩna ĩ, ninyie inyia aku ĩ." Ĩndĩ mũkũlya, "Mami, ĩ nĩtĩkwakĩĩte, nĩtũũsũvĩa, tĩkwendete ata? Ĩ, ndũnangũnĩa simũ kyumwa kĩĩ?" Nĩ aikĩteta. Na nasya kana ndonya kwĩthĩa nĩneeneaa inyia wakwa vaa nza every day, very proudly, lakini hatajua until we go and show them something honorable. Na nĩw'o nĩnoonie kwosa ngewa sya andũ, nĩ personalize, nĩthi, nĩ surprise inyaku, na ngewa kĩla ũsũanĩaa ĩũlũ wake, na kĩla ũmwendeete. Mwaĩ no ta tũkũũngamya nũndũ wa Na it has been a blessing to many families. I am happy. Asante kwa kuniembrace, asante kwa kuniita kwa siasa. 2024 itakuwa sawa. 2024 itakuwa moto, moto. So andũ makwa nĩona mbua nĩyaingĩva. We are growing. Na nĩtũlekya wathi ĩtukũ ĩmwe ya January. Okay. 1st of January we are releasing a beautiful song. Okay. Ya kwĩyathanĩa kũu mwĩloele. Okay. Nĩyaingĩva, yabidi tũkatize interview ĩno. Yĩ ndaasa mũno, nĩndaa kũna vakuvĩ masaa elĩ nũndũ ndyaakwata chance kya kũoji Mengele. It was the first time and nĩtwatrai vala vatonya, lakini twĩsokananĩsya Ngai ithyonthe twenda mbua. So Merry Christmas, na twendee na ũsubscribe nthĩnĩ wa Rick B TV, na tũyatĩĩa Rick B Online Radio vaa ya TikTok na Facebook, na ĩndĩ we make sure nĩ wa subscribe. Till next time, bye bye.